kardom kar benglong pinya video kelalo non kimi alam marjan men kelalo nang birta share production himen ke bonta pon ilitum labang so alam marjan mate video labam ilitum langlong igda prang po lasi pini kalabang so alam marjan po takle full detail lang isinang to tangte a video le start lo nang labang so alam marjan long chapa jang labang phi lake nonap che thang klong address alang limen ke sami mirmili teron pi alang le phanelitum labang so alam marjan long alang le chapa jang theglong ji labang so alam marjan long chapa jang bang phu mate actor men kelalo General Son Hansi alang li phan sta me ilutum labang so alam marjan long alang li chapa jang theglong ji labang so alam marjan long kilung tum mate singa tu men ke lai khenlo asi ki jumen nai singa tum alang lung tu men ke lalo akang sang hipi lapen thari sonjit ronghang alang li tum asi ilutum labang so alam marjan mate vitel bam no ke ilutum adri glong po labang so alam marjan fan mor kne dun mate cameraman abang phomen ke lalo masista Hansi lapen labang so alam marjan fan aji ke phamen don abang phimen ke lalo rubjili terang pi lapen direction ke bidun abang phomen ke lalo Jodson B lapen producer abang phimen ke lalo Prima Teron P nalutum labang so alam marjan mate video labam nalutum molang inji blute official share production YouTube channel long sin nalutum lang ilong po nalutum nason kai ke ka binglong phe nonam che thang nai video hai mate actor actress video lang iverete nalutum handshake channel official subscribe non lapen like tapping non lapen comment nang thane ri video klan si kang ton lo ur wang thu